Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta y cu Dios por drama su poder riba cada uno di boso. Awe nos ta na ocho di juli 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Esun cu no ta cu mi, ta contra mi. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. Tata di amor, Tata bondadoso, nos ta gradici bo Señor pa bo bondad. Danki Señor pa e pruebanan cu bo ta permiti bin den nos bida cu ta haci nos fuerte y cu ta perfecciona nos caracter. Señor, papia cu nos awe meinta un bes mas a traves di bo palabra y cu bo palabra por haci nos fuerte pa sigui dilanti den e nomber di Jesus. Amen. Nos versiculo di meditacion ta wordo haña den e buki di Mateo capitulo 12 versiculo 30. Esun ku no ta ku mi, ta kontra mi, i esun ku no ta rekohé huntu ku mi, ta plamá. Tin dos deklarashon hasí pa Hesus den e Evangelionan ku na promé bista ta parse di ta kontradesí otro. Den e buki di Mateo 12 versíkulo 30, e ta bisa, Esun ku no ta ku mi, ta kontra mi. I den e buki di Marko, kapítulo nuebe, versíkulo kuarenta, e ta bisa, Pasobra esun ku no ta kontra nos, ta ku nos. Nan ta nifiká meskos, ounke tur dos ta bisa diferente? Hesus ta kontradesí su mes? Tur dos ta berdadero afirmashonnan? Na promé lugá, laga nos bisa ku e konteksto di tur dos ta hopi diferente. E promé ta bisa, Esun ku no ta ku mi, ta kontra mi, ta pertenesé na e kontroversianan ku Hesus tabata tin ku e fariseonan, kendenan a atribuí su milagernan na e poder di Diabel. Den su kontesta, Hesus ta apuntá e imposibilidat di bringa Diabel miéntras ku bo ta someté na dje i despues hasi un solisitut pa disipulado. E di dos kual ta bisa pasobra esun ku no ta kontra nos, ta ku nos, ta sosodé den un konteksto doméstiko. Hesus kier a korigí e mal konsepto ku nan tabata tin di outentisidat di disipulado. Kòrtiku bisá, loke Hesus tabata kier men ku e deklarashon, Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, i e otro deklarashon, Pasobra esun ku no ta kontra nos, ta ku nos? Loke Hesus tabata ke men ta lo siguiente, E promé ta papia di identidat i konsistensia interno entre miembronan i e di dos ta papia di toleransia i rèspèt pa e konvikshon di otronan. Identidat ta trese kuné un konsientisashon di e pertenensia na algu. Siñalnan di identidat ta wòrdu manifestá tantu den loke nos ta hasi komo den loke nos ta rechasá. Aplikando esaki na nos iglesia, nos lo por bisa ku bo no por sirbi dos maestro. Kristu ta demandá kompromiso, deboshon total i lealtat di e iglesia remanente. Esnan ku ta malinterpretá e mensahe di Dios tambe ta kontra Kristu. Esnan ku a hasi un permanente tiramentu di arma ku e denunsianan i kondenashonnan di nan mes rumannan, e atministrashonnan i institutonan tambe ta kontra Kristu. Esnan ku ta krítiko i independiente tambe ta kontra Kristu. Pasobra leu for di e edifisio di iglesia, nan ta dividí, polarisá i debilitá. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, nos no por spera uniformidat, pero nos tin unidat den diversidat. Nos por tin un unidat den loke ta fundamental, diversidat den loke ta sirkunstansial. Awe, hasi un petishon na Dios pa Dios por yuda bo semper pa bo keda na banda di Hesus. sirbiendo fielmente kaminda E ke pa bo ta. Laga nos resa. Tata Santu Dios di amor, hopi ta e kosnan ku por hala nos leu for di banda di Bo, Señor. Yuda nos pa nos por keda vigilá nos pasonan, pa nos no por bandoná e fe aki nunka, Señor, pa nos por keda sirbi Bo fielmente sin desviá. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dushi dia. No lubidá, bo no por sirbi dos maestro, sea bo ta ku Kristu òf bo ta kontra Kristu. Te mañan, ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.